Taiwan for a while. Abi, yürü seçmen. Ma volete che ne prendiamo? And that's also what happened. Yes, like when they Where's that?